Ранҳәамза 26–2008 шықәсазы Аԥсны жәлар рхы-ргәаҿы, ҳҭоурых аҿы иреиӷьӡоу гәырӷьаратә мшны иаанхоит. 30 шықәса раԥхьа ҳҵеицәа фырхацәа ҳтәыла иазааргаз ахақәиҭреи ахьыԥшымреи иаиуеит азхаҵара. Аџьымҽыӷра инхо Дбараа рҭаацәаразы ари арыцхә аҵак ҷыда амоуп. Ҳҭаацәараҿы раԥхьатәи ахәыҷы ироуп. Машәыршақә баша-машагьы ҟамлеит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, ари амш иазықәԥон, ахьыԥшымра, аиааира иазықәԥон иаб иашьцәа. Ҩыџьа аибашьра иҭахеит, насгьы абра аҩнаҭатәи раҳәшьаԥацәа, Ԥемԥиа ҩыџьа аишьцәа, Ҟәланырхәаа рҵеицәа, раҳәшьаԥа Аџьынџьал Едвар захьӡу, абарҭ рызегьы иззеибашьуаз ахәыҷы ир ҟаларц азыҳәан. Ахьыԥшымра, аиааира, нас аҭынчра ҟаларц азыҳәан акәын. Ҳа ҳзыҳәан абри лашараҵас ирбеит, ҳҭаацәара рзы, ианду лзы, иаб изы, нас иаҳәшьа дуцәа рзы, абасҟак лыԥсаа ахьрылаз аҭаацәа рзыҳәан абри ира нас лашараҵас ирбеит. Уи арыцхә иақәшәоит ҳәа аӡәгьы иҳаздырӡомызт. Уи аламҭалаз аурыс ҳәынҭқар дықәгыланы иҳәон, ахьыԥшымра шәымоуп, 20 минуҭ загыз 6 ҟаларц азыҳәан ахәыҷы диоит. Нас ҳанҭыҵ-егьи анаҩс еилыскаауеит, исаҳауеит, иахьырҳәоз зегьы рызегьы еилауаҭыруан, игәырӷьон, иҟалеи ҳәа санҵаа, ахәыҷы ира, са сыхәыҷы ира зегьы иацгәырӷьошәа сгәы ибон, аха абас иҟалаз аҭоурых, Аԥсны аҭоурых азыҳәан закәытә рыцхәхаз абри ахәыҷы абас иирагьы ишыбзыҟалаз боума, ҩынтә ныҳәахеит ҳәа. Диит аҵеи лаша Игнат Дбар. Игнат шықәсык анихыҵуаз, аԥсуа телехәаԥшра арежиссиор Светлана Палԥҳаи ажурналист Нона Кәакәасқьырԥҳаи иара изкны анҵамҭа ҟарҵахьан. Усҟан иара ихаҿгьы изаагомызт. Даниз аҽны, ашықәс рацәа зхыҵуа аԥсуа ҳәынҭқарра аҭоурых азы акрызҵазкуаз иразҟыӡбагаз ахҭыс ду шыҟалаз. Иахьа Игнат Аџьымҽыӷратәи абжьаратә школ 10-тәи акласс аҿы аҵара иҵоит. Сара ахәшьарақәа ԥшьба-хәба ҳәа саауеит, еиҳарак мацарс исҭаху Аԥсны аҭоурых ауп. Сара ашкол саналгалакгьы макьана сахьцо сыздырӡом, схәыцуеит. Сара еиҳарак атехника садгылоуп. Абарҭ амашьынақәа, адружбақәа, убарҭқәа убрахь садгылоуп сара. Исҭаху иазыҟасҵоит, егьиуеит, уи сара схала саныхәыҷыз саб иҟынтә исҵеит. Са саниз, саныхәыҷыз егьысгәалашәаӡом, аха уажәы издыруеит, са саниз, Урыстәылантәи апрезидент Медведев Аԥсны ахьыԥшымра ҳаиҭеит ҳәа. Ныҳәароуп, гәырӷьароуп, аԥсуаа рызегьы гәырӷьеит, еибашьқәаз рзы алаӷырӡгьы карҭәеит, аха агәырӷьарагьы ҟалеит. Иагьа шықәс рацәа царгьы, абиԥарақәа рҽырыԥсахыргьы, наунагӡа ҳҭоурых аҟны иаанхоит Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны зыԥсҭазаара ақәҵаны аиааира ҳзаазгаз Аԥсны аҵеицәа рыхьӡқәа. Игнат иаб иашьцәа ҩыџьа аибашьраан иҭахеит. Гәли Дбар марттәи ажәылараан Леон иорден ианашьоуп. Рауль фырхаҵарала дҭахоит Шрома ахы ианақәиҭыртәуаз, ииунь мзазы. Аиҵбы ихыҵуан 24 шықәса. Егьи Гәлик 28 шықәса ихыҵуан. Мама, ҳа ҳаауеит, иҳәеит, ҳаауеит, бымшәан, иҳәеит Гәлик. Еи, уанду, уанду, урбанов, сҳәеит. Шәхы гәашәшхы, умак шәхы изыӡәымын, сҳәеит. Раулик, уара ухәыҷуп, уаангыл, сҳәеит, ус. Уаангыл, сҳәан, мамоу, иҳәеит, Гәлик дахьцо сцоит, сҳәеит. Гәлик аҭабга раԥхьа дырбеит. Са соуп дызба, са саргеит. Иара ишәыз, ихаз аӡәгьы изеилымкааит, Гәлик дырзеилымкааӡеит. Са сцеит, сара иааины машьынала срыманы ицеит. Нас абас аԥсцәа зегьы абас еилаххаа ишьҭан. Иара даалсхит. Абри иариоуп, сҳәеит. Точно ижәдыруеи ҳәа, ну, сыхәыҷы дызба сыздыруам, сҳәеит. Даалырхын, уи дҳаманы ҳааит. Раулик аҭабга, Рауль уи иашьҭахьоуп, хымз рыбжьоуп. Уигьы дыԥсит. Уи дрыманы иааит рыцҳа, абри ашьхараны иҟан, дахьыҟаз, убра еихсит. Уан дкаҳаит иара, ихы зыԥку, излыху зымдыруа убас дыҟан рыцҳа. Амыҟәмабара цәгьа зхызгаз Маргарита Сангәлиаԥҳа илцәыцәгьан лылаӷырӡ аанкылара. Сыҷкәынцәа схаиршҭит смоҭа Игнат, даниы аеҵәа кыдысԥаауан ҳәа ацылҵеит лара. Игнат иаб Иури аибашьра зегьы ихигеит, Леон иорден ианашьоуп. Иара иахьа еиԥш игәалашәоит аишьцәа еибашьра ианцоз аамҭазы иаб иашьа иреиҳәаз ажәақәа. Уара, шәабацо, шәызегьы шәықәҵны шәаанхо, уара, иҟалома ус, шәызегьы аибашьра шәцеит? Сизбаҟоу ус иҳәоит. Дадук иҳәеит. Урҭ арахь иааира иҳәеит, нас избаҟаҳҵои, шәаргьы шәаанхома, ҳаргьы ҳаанхом ҳәа. Ажәақәа, нас иаҳҵагәышьо шәца, нас шәеибашьы. Шәыԥсадгьыл, шәыԥсадгьыл шәагымзаат, иҳәан, ҳцеит. Иури иашьцәа анҭаха ашьҭахь аԥсҭазаара игәахшәо далагеит. Ҭаацәарак аԥысҵап ҳәагьы дыҟамызт. Аха ус шакәугьы динасыԥхеит Стелла Чамԥҳа. Иахьа дара анцәа ишиҳәара иҟоуп, ҩыџьа аԥацәеи аԥҳаи рааӡоит. Иури иҷкәын еиҳаб Игнат иира Ҭеллоуп ишиарҳәаз. Аусура сыҟан, ателефон исасуан, поздравляю ҳәа сарҳәон. Поздравляю, абас, амалақь хшара шәоуп, уи аҷкәын дууп, ԥсҭазаараҿы ҳаугәырӷьоит, итерег двойной, ахьыԥшымрагьы иҳауз ала, даара убогатыйуп, абзиа умазаат рҳәан, сҩызцәа убра шампанскиқәа хдыртын, егьи пату сықәырҵеит, сахьааиз, нас абольницаҿы сара сымнеиӡеит, алаӷырӡ, агәыԥшаарагьы амами, угәырӷьоит, аха ани уашьцәа абарҭ ибаны иҟазгьы, саб рыцҳа ибаны дыҟазҭгьы, убарҭ зегьы угәы кылнамҵәо, игәаламыршәо зегьы хәыҷык. Аха агәырӷьара, иахьа агәырӷьароуп, ԥсҭазаараҿы азҳара иаҿуп, рыԥсадгьыл азоуп. Арҭ сара иаҳтәуп, аха ахәыҷқәа, аха рыԥсадгьылоуп зегьы, рыԥсадгьыл иагымзаат, еибашьра цәеит умырбан. Сизбаҟаша ԥҳәыс дааигарын дыҟан, иахьа уаҵәы Гулик дбар, Гулик ҳазҳәо, убри ҭаца дҳаманы Шәача дынхон. Хымз лхыҵуан иара данҭахоз ахәыҷы. Диит, Вика лыхьӡуп. Убригьы как раз 26 августа диит лара. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара сааҭқәак шагаз диит даҽа ҵеик, Игнат класск-аҿ ицтәу Данил Џьугелиа. Данилгьы аҭаацәара ду далҵит. Игнати иареи рыԥсқәа еилоуп ҳәа ирыхлафуеит рҭаацәа. Дара аишьцәа реиԥшоуп ишыҟоу. Абас, 15 шықәса раԥхьа ранацәа рнапы кны инаиааиуаз ахәыҷқәа иахьа ирызҳаит. Данил иан Мадина Царгәышԥҳа мап ацәылкит акамерахь ацәажәара. Иара ихаҭа гәахәарыла ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Сара ахьӡи борьба салоуп, вольная борьба. Наҟ-наҟгьы Аԥсны ахьӡ ҭызгар сҭахуп. Сара ԥшьышықәса ҵуеит салеижьҭеи. Сымшьҭа бзианы сиит ҳәа дааԥышәырччеит Данил, зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра иамоуп аԥеиԥш бзиа. Уи зегь знапы иану ҳара ҳауп. Ҳабацәа, урҭ рабацәа иаҳзааргаз аиааира, ахьыԥшымра наунагӡазааит ҳәа нациҵеит аҷкәын. Сгәы иахәеит убри аҽны сахьиз, сыззыҵак ду амоуп. Арҭ ҩыџьа арԥарцәа Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара иақәлацәоуп. Аԥсуаа ирҳәоит, аҵеи иира аԥсҭазаара аизҳара иатәуп ҳәа. Уи дарԥысзар, хымԥада, аԥсадгьыл ахьчаразы дгылоит. Ҳара, Игнати Данили ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиареи аҵара лашеи. Иқәӷьацалааит зхы иақәиҭу Аԥсны аҳәынҭқарра. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.